I te 11raʻa noa o tōna matahiti, ʻua hinaʻaro Chloé e rave i teie ʻori. ʻUa haʻamata nā mua roa i te ʻori papaʻā e te ʻori tinitō, ʻaita rā i maoro. J'aimais bien le côté Mea au roa nāʻu teie ʻori. Mea nehenehe roa. Hau roa atu, e tūʻaro faʻahiahia roa. Un beau sport. 85 et on roule l'épaule. Nō Claire, ʻa pae atu ra matahiti ʻoia i roto i teie tūʻaro taʻa ʻē mau. Doucement, Vanessa. Tiʻaraʻa mātāmua i roto i te mau tataʻuraʻa i te fenua Farāni, e vahine ʻaravihi mau. Ce qui me motive à pratiquer la pole dance, c'est vraiment qu'on évolue constamment, en fait, et assez rapidement. I te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe, ʻua tāmata nā pōtiʻi e piti e faʻaau i tō te ao. Te ʻaravihi i te ʻori, tō rāua tino pāutuutu e te iʻeiʻe maitaʻi, ʻua manuia i roto i teie tataʻuraʻa. Je pense que ce qui a fait la I tōʻu manaʻo, ʻaita vau e ʻite e aha te mea i faʻataʻa ʻē iāʻu e vetahi atu. Terā rā, tāʻu i ʻite e mea ʻetaʻeta roa vau i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa. ʻIa faʻaineine anaʻe vau iāʻu, ʻaita vau e haʻamoʻe hōʻē noa aʻe ʻohipa, e tūtava iho ā, tae roa atu i te fā tāʻu e tītau nei. J'avais le niveau quelque part et, bah, j'étais très contente de participer à un concours comme ça. ʻAita rā ʻo Chloé e hinaʻaro e faʻaea i reira, tē hinaʻaro nei e faʻarahi atu ai tōna ʻite e tōna ʻaravihi, terā ia e ravehia ra e Claire i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa. Je les pousse toujours. E tūraʻi noa vau ia rātou i te hōʻē tiʻaraʻa teitei. Terā te mea faufaʻa roa aʻe, e ʻia ʻite anaʻe rātou te ʻohipa tā rātou e nehenehe e rave, e itoito faʻahou mai rātou. Plus pour vraiment évoluer. Te fā atoʻa, ʻeiaha teie ʻori ʻia mataʻi faʻahouhia.